Kegiatan kita kali ini poi ka Sintuk Pariaman, pemirsa, poi manikah. Jo mamak-mamak cukuik mah, pemirsa. Ompek oto kito, pemirsa. Bagaimana ceritanya? Ikuti terus channel kita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Pemirsa, makan dulu je, pemirsa. Samo di dua samo makan, pemirsa. Oh. Tambah deh, Mi. Mau di apa? Nan luah imbauan dari ambo, ateh namo silang bapangka Kelompok Nan Junjuang. Karano dicaliak sepintas lalu mandang singgo rupo, dan lah capek kaki dengan tangan kami silang bapangka Kelompok Nan Junjuang, lah mandatangkan hidangan di hadapan kito nan basamo. Sabuliah pintak dek kandak dek kami, hidangan ko iyo baminum, nan ma nan ado dimakan, baru nan biaso, nan ndak buliah pintak balaku sakian nak barito. Lah, lah. Yo. Yo. Insya Allah, baluangan. Iyo. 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 Nah, itu, itu, Mak Barito. Apo namo Barito, bulek aia kato mupakaik, bulek aia pangulo. Bano sepakat, itu, itu kato Mak Barito. Nah, kalau itu mah Barito, dek karano masih capek jo kan lagi lah. Yo, mulailah dari Mak Barito, bismillah, kami ikuikan di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Kan, ini kan foto-foto aja kan. Kan. Eko, nyo turian taruih yo, ado pemirsa. Pemirsa yang mangkikik kami, dak kami mangkikik pemirsa tu lah. Kami dulu masalahnyo. Pemirsa, tidak sengaja kita menemukan mamak kita punya ternak sapi di sini rupanya, pemirsa. Wah. Hah. Gemuk-gemuk, pemirsa. Ini yang lagi penggemukan ini. Ini barunya seperti ini, pemirsa. Seperti ini. Ah, gini jadinya, pemirsa. Wah. Setogak, nah, apa? Masuk aia, sang aia, apa ya? Masuk aia, Pak. Abang ini yang pengelolanya, pemirsa. Masuk pengelola berdua sama abang ini. Berdua, Bang? Iya. Nah. Sapinya ada sekitar 10 ekor. Boleh. Hah? 13. 13, Mak? Oh. Agak banyak sikit lagi. Ah, ini kambing ini. Dari anu, Mak. Sudah berapa lama di sini, Mak? Baru datang. Baru datang, ya, Mak. Minta ilmunya dari Pak Dewan kita, pemirsa, tentang sapi. Mak, pun aku jawi, ciri-ciri jawi makan plastik, Mak. Kalau sapi yang makan plastik tu kan, bulunyo mamang kan, ndak mangkilek bulunyo tu kan. Ah, itu ah. Ndak amuah gapuak, ndak amuah gapuak tu doh. Oh. Sampai bilo pun ka dipeliharo ndak amuah gapuak tu doh. Sampailah ka masyarakat. Ah, itu pasan mamak gue. Oke, pemirsa, begitulah pesan dari Mak Dewan kita. Ah, kalau lah makan plastik, dak ka amuah gapuak lai dia. Dak, binatang manusia makan plastik pun dak amuah gapuak kan.